Әбйәлил районының Тал Кускар авылы элекке Кускар авылына якын урында Ирәндек һәм Орсоқ таулары араһында ямьле олы Кызыл елгаһы буенда урнашкан. Кускар авылы бүген юк инде. Уга 18нче буат урталарында Харунжи Кускар Мәхмүтов нигез һалганы билдәле. Заманында Кускар авылында исеме тарихка ингән һәм йырдарда йырланган 5 батыр яшәгән. Тал Кускар авылына башлыса Кускардан күсеп ултырган кешеләр нигез һалган. Ырудары тамян. Әлбиттә, авылда башка ыру, башка милләт вәкилләре лә бар. Кускардар берәһен-бере ситләтмәй тату гомер итәләр. Кускар авылында яшәүче мәгариф ветераны Сәсәния Гөлнур Хайбулла кызы Мамлиеваның исеме башкорт халык сәнгатен һөюче замандашларыбызга яхшы таныш. Гөлнур апай Әбйәлил районының Булат авылында туып үскән, ә был авылдың тамырлары хәзерге Баймак районының Темәс авылына бәйләнә. Минем авылым Булат авылы, Әбйәлил районыныкы инде. Атайым Байрамгулов Хайбулла, Алла берді улы, ул 1897 елда туган, шунда үскән. Шул авылдан кызына өйләнгән, әсәйем Нәбиуллина Нурикамал Күнәфия кызы ине. Онан Байрамгулова булды инде. Улар икесе бергә 57 ел гомер иттеләр. Шәхес буларак, һеҙҙең үҫеүегеҙҙә, тәрбиәләнеүегеҙҙә, сәсән буларак тәрбиәләнеүегеҙҙә атайығыҙҙың йоғонтоһо ифрат ҙур булған. Ниндәйерәк кеше ине ул? Минең атай бик көс зур ҡеүәткә эйә булған, бик ныҡ эшсән, шул тиклем кешегә ярҙамсыл, дин өсөн үлеп барған, халҡы өсөн янып йәшәгән кеше ине. Иҫ киткес. Мына мин генә түгел, мына уны белгән кешеләр бөтәһе лә әйтә инде. Мына Булат ауылында, беҙҙең ауылда инде, бер депутат та, сельсоветман да, кемме берәү дә кәрәкмәне. Жалба белән бер ергә лә нитеп йөрөмәнеләр. Һеҙҙең атай хәлифте? Минең атай ише Әхмәди апа, ише бер Мәсғүт апа дигән. 3 бабай шуларҙы без хәл иттеләр. Минең атай шундай кеше булды. Ауылда бала сағалары булмаған, ҡарт-ҡороларға беҙҙең үҙенең ҡыҙҙарын, малайҙарын ғына түгел, күрше тирәнең балаларын да бергә шул ярҙамға ебәрә торғайны. Беҙҙә ялан ерендә беҙҙең ағаслыҡ юҡ, утын тигән нәмәне белмәйбеҙ инде. Йәйгеһен шул тиҙәк һуғып, тиҙәк яғабыҙ инде. Яғыулыҡ әҙерләйбеҙ инде. Булаттан 3 саҡрым алыҫлыҡтағы Әл-Мөхәмәт ауылына йөрөп 7 класты тамамлағас, Гөлнур Хайбулла ҡыҙы Темәс педагогия училищеһында уҡый. Эшкә Әбйәлил районына ебәрәләр. Шуныһы ҡыҙыҡ. Гөлнур апай ат тигеп әсәһе менән Әбйәлил районының үҙәге Асҡар ауылына китеп барған саҡта үҙенең киләсәгенә күрәҙәлек ҡыла. Ҡусҡар яғына ҡараһам, Ҡусҡар тотошлайы менән ҡайынлыҡҡа күмелеп ултыра инде. Беҙ бит ялан ерендә ундай ағаслыҡты күрмәгәс, хайран ҡалып ҡарап торҙом да. Мин әйтәм әсәйемә, әсәй, ҡара әле мынау ауыл ҡалай матур. Бөтөнләй ағаслыҡ эргәһендә араһында ята, йәп-йәшел. Ошо ауылға мин килеп булып төшәйем, шаярып көлөп торам инде, әсәйемә һөйләп торам. Тиҙәк һуғып аламаҫһығыҙ, мин һеҙгә утын ебәреп тормон, бесән ебәреп тормон, ошо ауылға мин килен булып төшәйем, тип, шул Ҡусҡарға ҡарап, тауҙың башынан һөйләп торҙом. Шул һүҙҙе һөйләп торғанда, бөтөнләй ысынын һөйләп торғанмын. Мин мына шул Ҡусҡар ауылында 56 йылдан бирле йәшәйем. 5 бала үҫтерҙек. Бөтәһе 28 йыл мәктәптә эшләнем, унан һуң ҡалған ваҡытта барыбер буш ятманым инде. Колхозда 17 йыл стажым булды. Шул хәҙерге көндә пенсия аламын инде.
Халкыбызда ир-ирдән буадый дигән һүз бар. Сәсән һүзенең яр-моңнарыбызның, гомумән рухи кумарткаларыбызның күсәгилешлеге турында әйтелгәне аңлашыла. Гөлнур апайның халык сәнгате маһире булып үсүендә иң беренче атаһы һәм олатаһының, шулай ук улар менән якын аралашкан якташларының йогынтыһы зур булган. Мин, мәсәлән, 6 яшьтә вакытта нимәләрде генә белмәй идем. Коръән сүрәләре. Шартылдатып белә идем 6 яшьтә. И шул хәзерге көндә лә шул көйгә аклана. Әйе, менә мин хәзер сагыштырып карайым да. Бөтәһе лә әйтер, бу мактанып әйтә димәк. Ана шул атайның өйрәткәне белән сагыштырып карайым да. Теге русайдан шлифованный язык инде. Менә шулай. Ул матурлыгы югала менә хәзер теге хәзер өйрәнеп карайдар, но бала вакыттан өйрәтелмәгәс, ул Бер калып белән генә өйрәнә. Әйе, бер калып белән өйрәнелә. Улар уның неһе бар менә, мәсәлән, үзенең көйе бар, үзенең әйтелеш бөтенләй икенче мәсәлән. Минем атайның әкиятләрдән башка дини шәхесләрнең неһе турында да күп һөйләнә ул безгә. Пәйгамбәрләр тарихын. Ходай күрпәсмен маян халыгы Гөлнур апай һәп баласакта көйләп утыргандарын ишеткән кеше. Әйе. Менә шул ничегрәк башкарыла иде. Мин менә хәзерге көндә балаларга тапшырулар бар бит инде. Әкият һөйләйдер. Сын мәгънәһендә күңелгә һеңһен өчен уны иң тәүдә ихласлык кирәк. Менә уның хәрәкәт, нимәһен, әйтелеш, һөйләнеш, һөйләм төзелешләренең матурлыгы кирәктер дип уйлыйм инде. Элек Шулай башкарыла торган. Менә минем атай нигәлер шул каһи әкиятте һөйләһә, шул көйе катнашмый, көйләп һөйләй. Менә урын белән Кулый күрпәс белән Маян Һылыу тураһында бөтәбез дә беләбез инде, кайгы-хәтлем уларга каршылыктар булган, ләкин егет уны күрергә, осрашырга ынтылган, уны һөйләп торган хәзер бик озын инде. Шуны һөйләй дә, уны көйләп куя торган. 6 ел көттем куеңды Маян, һис күрмәнем буеңды Маян, инде лә күрдем буеңды Маян. Бүрелә кырһын куеңды Маян дип әйткән, дип көйләп утыра торган. Хайбулла Аллабирде Байрамгуловтар каңбабалар тәрбияһе кануннарын яхшы белгән. Улар Гөлнур апайга үзләренең Булат авылыннан сыккан батырдар турында ла хикәятләр һөйләп калдырган. Атай ул буш, әзрәк кенә буш вакыты булса, безгә я әкият һөйләрене, я шулай теге батырдар турында һөйләрене, әйе, бөтен хикәятләр һөйләрене. Нәйдә теге Шаһимгәрәйдә неһе сәскән иген әзрәк кенә була бит инде үзләренең. Шул сәскән неһенә ернән неһенә аркаһына халып ташый неһен. Аты юктыр инде. Ашлыгын хугала тегендә өенә шуны аркаһына. Хәзер теге бездән авылдан Бүлтирәк дигән йер бар, алыс инде, унда урыслар яшәй. Шул урыслар яшәгән нәйдә, теге урыслар үзләрен безнең авылдан үтеп кайтып баралар икән. Теге Шаһимгәрәй атайым һөйләй инде. Шаһимгәрәй карт неһенә аркаһына бойдайын халып төшеп килә икән. Теге ике урыс береһе күрһәтеп, "Вон шагом идет" дигән инде. Был ишетеп калганда, "Бегом нельзя, 8 пудов" дип әйтте. Теге шагым дигәнде булар шагым ди. Шуны мактыгында кушып бирә торган атайым. Шаһимгәрәй көрәшченең 3 улы булган. Улары ла көрәшче булды ди, но Шаһимгәрәй картка yetkәне булмады ди. Кадак көрәшчесе булган. Шаһимгәрәй бабай булмагандыр инде, Шаһимгәрәй олатайды еңәм дип шул кадак 5-6 мәртәбә килеп көрәшеп караган. Еңә алмаган. Әйе. Шуннан барыбер мин сине еңәм дип әйткән инде. Моныһын олатайым һөйләй торган, атай һугышта вакытта, унан һөйләй торган, мин малай инем дип, Шаһимгәрәй көрәшчесене бик һәйбәт белә ине олатайым.
Алла берді қарт. Текей батыр турасында тағы нейді өзіміздің район газетасында язып сықтым. Ол батыр болған. Мына Әлмөхәмәттің іргесінде Сағыл деген бір тау бар. Шул Сағыл тауына келіп, қазақтар ұшы Әлмөхәмәт ерін нейді алабыз деп ынтылғандар енді. Болат ерлерін алабыз деп. Ләкин Текей батыр өзінің яш егіттерін туплап, бұл қазақтарды әр уақыт кері қағып тұрған енді. Ебермеген бұларды. Текей батырды несік кіне бұғала қазақ сондай не берген енді, бірігі тұтып алып кехегіз, мен әзге фәләнсе баш мал берем деп әйткендерінде. Бұларды бөтімен атайым сөйлеймін ашыларды. Немәгәлерінде оны мен шул тиклем ихтибар белән тыңлағанмын. Хәзерге көндә мына шундай кешеләре булган өчен горурланып та куям Булат авылы белән. Гөлнур апай, атайыгыз белеп сөйләгән, ул тыңлаусыны тойган. Тыңлай белгән һәм күңеленә һеңдерә торган балаһын тойган. Шулайдыр инде бахыр. Шуннан хәзер шу Текей батыр газы әйткән инде. Әгәр дә Текейде тотып алып килһәгез, мин шундай не бирәм, хак бирәм дип. Хәзер бер шуны ишетеп калган инде Текей, Каһирдә тап булһагыз да, һез кем дип һораһа, Текейбез дигәндә торыгыз дип. Бер көтүсе йылкыларын ебәреп, курай уйнап ята икән. Бик шәп курайсылар, бик күп бейүселәр булды безнең авылда. Булган инде. Теге курайсы бәләкәйрәк гәүдәле булган инде. Уйнап ята, ике казак килеп сыккан да килеп тотып алгандар. Һин кем? Текей дип әйтегез дигәс, Текей дигәндә, куанышып хәзер теге казактан ни алырга кирәк бит инде. Бүләк алырга кирәк. Текейде тоттык та, Текейде тоттык дип ниткәс, теге казак килеп сыкты ди. Казак килеп сыктыла, был Текей буламыны. Танавы бездей, күзе туздый буның, теге күк күзле инде. Бу алып килгән кеше. Текейдин яурыны мына бер аршынаның, бер вакытта да кешегә калкып карамас, ияренең башына карап килер дип әйтте ди. Шуңа менә неге Хисмәт пәһлеван турасында, менә көрәшче пәһлеван, улар айрым нәмәләр. Көрәшкән кеше пәһлеван була алмай. Ул көрәштең үзенең алымы бар, үзенең нимәһе бар бит инде. Пәһлеван кешеләр менә хәзер ир күтәреләрме нимә, элек менә аттың астына инеп, аркаһы белән күтәргәндәр, яки булмаса торган ердән атты йыгалгандар, шундай кешеләр пәһлеван дип аталган. Урысча сыйлаш була. Сыйлаш була инде. Хәзер шул безнең авыл тирәһендә якынрак казактар булган инде, шул казактар һәр вакыт шуны һымак кешеләр белән үзләре көз сынашып торган. Сәмсел халык. Сәмсел инде. Шунан теге кем әйтә икән, казак әйтә икән, һине менә Хисмәт бик оста көшсө дип әйтәләр. Менә минең 5 ел аһау айгырым тора, сылбырды, бикле. Хәлеңдән килһә, һин шуны алып кара. Һарайын ошылайтып бер ат сыккандай итеп, ошо көйе вагы белән күтәреп куйган, бер мөйешеннән. Шунан теге аһау айгырды нейде бит инде, теге аягына быгау алынган. Шул быгауды ошо көйе айырган. Ыскындырган да теге калкыткан урынынан был аһау айгырды, 5 ел торган аһау айгырды сыгарган. Сыгарып менеп алган тегене. Уны нисек менгәндер инде. Шунан тегенең капкаһын кага икән. Таңгы сәгать яктырып килә инде. Шунан кем анда, кем дип теге казак сыккан инде. Сыкха Хисмәт тора тегенең айгырында. Хисмәт пәһлеван үзе бер генә бер кызы булган. Шул кызын теге сәсе Булат авылныкы. Шул кызы өйдә калган. Кызының исеме Һава булган инде. Булар сәсү бүткәс, Ык елгаһы буена китә торган булгандар нигә? Сплавка. Шунда әдрәк кәсеп итеп килгәннәр инде. Ул вакытта Олатайым бахыр әйтә торган, 16 тин була торган бер бот ондың
бер бот ондың хақы инде. Шунан шул сплавка барып, әдерәк ақсы эшләп киләбез дип киттек ди. Ирәндектен башына менгәйнек, Хисмәт Бәһлеван шул шундай матур итеп йырланы ди. Булат ягына карап. Әй күсәле был тиклем нитеп ултыргачса, кайгырып утырганса, бар кайт кире дип әйттек ди. Я һавамды күрә алмай киттем, һау буенда йөреп калды дип әйтте ди. Шунан киттек, бардык, баргайнык шу нехендә елга буенда бүрәнә төшерәбез, агдабыз дейинде. Был капыл авырып китте ди. Аһа айгырдарга бирешмәгән кешенең әҗәл авыруы былай да көсле икән дип әйтте ди. Алатайым багыр шуны һүденә хәтта һөйләне. Әйе, ике карагас ошайтып бер төптән сыгып, ике карагас үткән. Шунда шуның эргәһенә куеп киттек ди. Кайта алмаган. Уралымның буе ямле торагас сәскәләр, сәскәләре тирә-якка тәмле естәр сәсәләр. Шунда башкорт тирмә карап, ярлай алып курайым. Кәрәк икән хаклай уны, кулына алып коралым. Үҙәнендә йылҡылары утлай эҫләүләнен, бер кем белмәй мындай ерҙе кемдәр алып биргәнен. Шунда башҡорт тирмә ҡороп, ярлай алып ҡурайым. Кәрәк икән һаҡлай уны, ҡулына алып ҡоралым. Йәйҙәр буйы һинде йәйләй байҙары һәм ярлыһы, яҙған бәйет, йырлаған йыр һиңә бағылап барыһы. Шунда башҡорт тирмә ҡороп, ярлай алып ҡурайым. Кәрәк икән һаҡлай уны, ҡулына алып ҡоралым, тип йырлаған. Һәм беҙҙең ауылдан шул Хисмәт Бәһлевандың Урал бәйете тип, ул үлһә лә ошо йыйылыштарҙа инде йырлау дауам иткән. Мыны мин үҙемдең атайым Байрамғолов Хәйбулла Аллаберҙе уғлынан отоп алып ҡалғайным. Һеҙ сәсәндәр мираҫын һаҡлаусылы һәм үҙегеҙ ижадтаһығыҙ. Сәсән кем ул? Минең уйым буйынса сәсәнде бер яҡлы кеше тип әйтеп булмай. Ҡайһы яҡҡа борһаң да ул шул сәсән булып ҡалырға тейеш. Мәҫәлән, Шафиҡ мулла, Ғабит мулла тип тә йөрөткәндәр Ғабит сәсәнде. Ул бер яғын әйләндерһәң мулла ла, икенсе яғынан шағир да, өсөнсө яҡтан тарихсы ла, йырсы ла, фольклорсы ла, бөтөн яғында ла була. Беҙгә мына сәсәндәр, Ғабит сәсән тураһында, ана шу атайым Ғабит сәсән тураһында һөйләй торғайны. Мәстән килеп, писер һайлап киткәндәренде. Писер тигән һүҙ теге Волос үҙәге шул килеп һайлап киткәндәр бында, килеп инде ауылға. Был Ғабит сәсәндең Идрис ауылына килеп һайлап киткән. Хәҙер теге яҙып ултыра инде, ғилемле кешемен тип уйлайым, шәп кеше булып ултыра инде. Килеп, әссәләму ғаләйкүм тип килеп инеп, Ғабит сәсән күрешәйем тиһә, ҡулын этә биреп, һаман яҙыуын дауам итә ти инде. Шунан был нитмәгән инде. Өндәшмәгән, сығып киткән. Хәҙерге кеше бар, шунда уҡ әрләп сығып китер инде. Юҡ, өндәшмәгән. Сәсән бит инде ул. Хәҙер мәлен көтә. Хәҙер күп тә үтмәй, мине эштән сығарып бәргәндәр. Дөрөҫ яҙмайһың, теге нимә эшләйһең тип инде. Аҡыллы булмағандарың тәртибенән күренеп тора бит. Әйе, шунан хәҙер тегенең һабай кигән дә, был писерҙең өйөнә бәләкәй генә инде, ҙур өйҙәр юҡ бит инде. Тегенең тәҙрәһенә ҡарап атын ҡыуаты инде. Шунан теге писер сығарылған писер инде, тегене нитеп алған да, күреп ҡалғанда, ағый, ҡапҡа был яҡта ул тип сыҡҡан икән. Атынан да төшмәй, юҡ, һинең бұл ҡулыңдың бушағанын ишетеп, күрешергә килдем, һаумы ҡустым.
Хаума болсын деп қуырышқан да кетіп барған. Ол қаға хәтлім ғұмірлік мұға ақыл үйретіп, хабақ үйретіп. Андай кешеге хабақ болмай ол. Урал Батыр эпосының ядып алынуына 90 ел тулу айқанлы Ватандаш журналында тарих алдында олы бурысыбыз деген мәкалә дөнья күргәйне. Мәкаләнең авторларының береһе күренекле галим, фольклорчы Әхмәт Сөләйманов һуңгы усырда халык арасында әлегәсә Курайсы Габид Сәсәндеке дип йөрителгән берничә шигырь табылды. Уларды 1993 елда безгә Әбьялил районы Кускар авылы укытучысы Гөлнур Сәсән Мамлиева ебәрде. Шигырьләр төрле темага язылган. Тышкы күзәтү яһауда Сәсәндең фольклор һәм әдәби иҗат традицияһен яхшы үзләштергән, халыксан юмор тойгыһы үсешкән иҗатчы булуы хакында фикер уята дип язды. Һәм унда Сәсәндең Гөлнур Хайбулла кызында хакланган шигырьләре, бәйитләре китерелә. Гөлнур апай мәктәптәрдә очрашуларда был кумарткаларны түкмәй-сәсмәй яшь буынга тапшыра. Габид Сәсән ул шундай Сәсән. Мәсәлән, мин сагыштырып карайм менә Сәсәнләрне. Тегенеһе буныһы белән каһаныһы уның бик үткер үҙле, шундай туры әйтүсән, шундай кеше булган икән. Һаман минең күңелем шул Габид Сәсәннең нигәме. Ул шундай ял үҙле. Кешегә көлдөрөп утырган, һөйләп утырган, үҙенекен сығарып утырган, сабақты тасылтан deyip, иң торығы түшті deyip, ей мақтана балықсы deyip, ераған жерді біледі ме? О, мұна Габид Сәсән, қонақшылардан сол айтып күлген. Bir gün şulay hunарға деп, eğerlendim қоланы, bir gün şulay hunарға деп, eğerlendim қоланы, қолға алдым қарағастан елеп қойған соқмарды. O елеп деген мылтық болмағандар енді көреген кішінің айырым кішілерде соқмар деген неме болды. Шулай болған енді. Шул қарағастан ішлеп қойған соқмар білән, ат білән етіп барып, қоқа түлкіні ме, қоянды ме, бүрене ме, шуны өлтіре болған. Шундай күзге ие болған. Аттарда шәп болғандар еді, оларды қауып етірген. Көк бүрене эдләй урап сақтан уралды, бүре түлкі эзләгәндә осраны ур қуяны дейді. Ур қуяны біледі ме? Ол теге арғы аяқтары қытқа, артқы аяқтары болған. Былай ябай қуяндан айырылып тұрады. Хә деген сәс соқмар білен оғып алдым қуянды, өйге қайтқа сақ көтеріп, елеп қойып тунаным дей. Хәд үйлап бара қуянды, мұнамын деген ир сақ көтере болады, солай? Ол шуны елеп қойып тунаным дей. Шунан қадамға алдым хайманы. Bir kuyan indi. Sığınga kaldım dolmanı. Şu ikemleri kalıp karaydı. Uttır dişi uttırgayını aşağı bitip olmanı. Dığa kalgas barığından serler itip karanım. Nisip buldu sokmar bilen boğul algan kuyanım. Barı bir de cevap verdi. Ukkeneme olsun. Hiç kinele aşağınday olmanı bilirek kıymet kuyanım deydi. Uyan yine de onlar şu dige neydi küldürü olsun onlar şulardan külüp yazgan. 1958-1931 елларда хәзерге Әбьялил районының Әбделгазы авылында яшәгән Сәсән Шафиq Әминов Тамянидің әсәрләре бүген дә халык арасында яратып башкарыла. Гөлнур апай был кумарткаларны Сәсәндә күреп белгән кешенән, уның балдыды Сәгыйдә Фәйзиянованан отып алган. Ускар авылынан Фәйзиянов Хәжмөхәмәт деген нейде безгә Ходай инде ул хәзер, элек Ходай булман агай дип йөрттек. Безнең Әлмөхәмәт авылында парторг булып эшләнә. Уның нихе катыны Сәгыйдә хәзер Кодагы инде. Шуларды нитә кунакка сакырһалар, Сәгыйдә Кодагы искиткес шулай ни булды. Бәйтсе булды, Сәсән булды шундай. Улар әйтешеп китә, мин кызыксынып тыңлай торгайным бу яктан. O әйтешеп китәләр, менә шу кара-каршы әйтешеп китәләр. Сәсән әйтеше. Сәсән әйтеше була торгайны. Ирешү түгел. Я, шон был Кодагыйдың нихе шундай булды. Теге аят
мәҗлистәре була бит инде. Аят мәҗлисеннән һуң да ул шундай матур ниләр әйтә торгайны, мөнәҗәттәр. Шу көй тавышы матур булды аның. Ошо Сәгыйдә Фәйзҗанова. Әйе, Сәгыйдә Фәйзҗанова. Сәгышы кайсы яктан иде? Үдәк авылының кызы ине ул. Сәгыйдә кодагыйгыздан нинди кумарткалар алып калдыгыз, Гөлнур апай? Ул унан мына Шафик Әмининең ул Урал бәйтен әйтә торгайны. Шафик Әминов Тамяни. Әйе, Тамянинең шунан әйтә торгайның теге башкорттарым дигән неһе була торгайны. Бәйте, шунан һуң Курай бәйте. Бик миңа охшагандары инде Урал белән Курай бәйте булды инде. Бигрәк матур бит. Кемдән алдым дип сөйләй торгайны? Кемдән? Ул ни Шафик едне әйтә торгайны ул. Ул ана теге нәсел инде теге туганлык булган инде. Ул күрәһең мәҗлисләрдә катнашкан инде аны белән. Үзең бәгърем Урал, бәлки ерҙең кендеге, емлә башҡорт һинде йәйләй, ерҙәрең иркенлеге. Емлә башҡорт һинде йәйләй, ерҙәрең иркенлеге. Ҡыш көнөндә һин ятаһың, аппаҡ ҡарға күмелеп, йәй көнөндә һин ятаһың, сәскәләргә төрөнөп. Йәй көнөндә һин ятаһың, сәскәләргә күмелеп. Төрлө сәскә тулһа, һәүҙәренең буйҙары, шул ваҡыт беҙгә кәрәкмәй, сәүҙәгәр хуш буйҙары. Шул ваҡыт беҙгә кәрәкмәй, сәүҙәгәр хуш буйҙары. Күккә ашҡан ағастарың, һайраймы ҡоштарың, күпме батыр һине һаҡлап, һалды ғәзиз баштарын. Күпме батыр һине һаҡлап, һалды ғәзиз баштарын. Аҙым һайын сылтырап аға, көмөш һыулы шишмәләр. Уралҡайым иҫтән сыҡмай, ҡырға алып китәләр. Уралҡайым иҫтән сыҡмай, ҡырға алып китәләр. Курай бәйтен ишеттермәҫһегеҙме? Хәҙер Курай бәйте Шафик Әминидеке. Уны шул тиклем матур итеп яҙған инде. Уралымдан ҡырҡып алдым, таҡия башлы ҡурайҙы, зыңғырлатып көйләп ҡуйҙым, башҡорт көйө Уралды. Ҡурайымдың әстәренән көйө сыға зарланып, уйнағанда ҡурайсының тире сыға парланып. Ник зарланмаһын ул ҡурай, биш урындан тишкәстә, ҡурай беҙгә юлдаш була, яуға алып киткәстә. Таҡия башлы ҡырлы ҡурай, Уралым хазинаһы, шул ҡурайҙа дәррә уйнай, сын Уралдың улдары. Шул ҡурайҙа дәррә уйнай, сын Уралдың хужаһы. Атаһы һәм олатаһының тәрбиәһе һөҙөмтәле була. Гөлнур апай бәләкәй сағынан халыҡ сәнғәтенә мөкиббән булып үҫә. Ҡайҙа ғына эшләмәһен, халҡының сәнғәтен халҡына тарата. Хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан, Гөлнур апай бөгөн дә халыҡ сәнғәте буйынса ойошторолған республика кимәлендәге мәҙәни сараларҙан ситтә ҡалмай.
Был байрамдарда катнашкан халык сәнгате маһирлары Гөлнур апайдың тапкыр һүҙен иң кадерле баһа итеп кабул итә. Башкортымдың асыл йырын зәһәү итеп йырлай зияфат. Бәйгеләргә сыҡһаң, еңәм тимә, уны еңеү үҙе бер афат. Уникеләрдән үргәнгә авырыуҙа түгел үҙене шулай айһайҙа беҙҙең ғәзиз баштары күп нужна ҡайҙарҙы күргәнгә. Үҙегеҙҙең ижад итеүегеҙ тураһында әйтегеҙ әле. Ул минең бик бәләкәйҙән башланды инде ул. Мин мәктәптә, Әлмөхәмәт мәктәбендә уҡыған ваҡытта, теге мәктәптә бер бәләкәй генә газета сыға торғайны. Аҙнаһына бер мәртәбә. Шунда шиғыр яҙып бирәм. Миңә хәҙер иптәштәрем осраһа, һөйләй торғайнылар, һөйләйҙәр хәҙер ҙә. Һин шунда шаян малайҙарға шиғыр яҙып элеп ҡуя торғайның. Мында килгәйнек, мине фермаға агитатор итеп һайлап ҡуйҙылар. Боевой листок сығарырға кәрәк. Боевой листок сығарған ваҡытта, теге берәй байрамға булды ниһә, ҡаһы һауынсыны, ҡаһы скотникты, ҡаһы ҡарауылсыны маҡтарғамы, нейтергәме, теге барыбер шиғыр кәрәк. Пенсияға сығып киткәс, тик ултырыу юҡ бит инде. Бер фольклор группа төҙөп алдым үҙем. Шунан шул фольклор группа белән 12 йыл эшләнем. 12 йыл эшләгәндә улар белән теге нейтергә кәрәк бит инде. Яҙып бирергә кәрәк, үҙең өҫтәп уйларға кәрәк, теге нимәләр әйтергә тейеш булар, шуларҙы хәрәкәтен өйрәтергә кәрәк. Бөтә 8 хатын булдык. Һеҙ беләгеҙ инде, Йомабай Иҫәнбаевта барып, Өфөлә барып, беренсе урындарҙы алып, йөрөгән ваҡыттар күп булды. Мәктәптәрҙә йыш булам бит инде. Саҡыралар, шул сәсәнлек буйынса мына аңлатып үтегеҙ балаларға, нимә ул, кем ул сәсәнлек, нисек, ҡағылай барлыҡҡа килә, шул турала. Миҫалды ғына һөйләгеҙ. Хәҙер теге ул ҡ хәрефен аңлата инде, өйрәтә. Хәҙер мин теге ошо ҡ хәрефенә шиғыр яҙҙым да, 2 куплеттан торған. Теге нигә? Шул урында уҡ нейттем дә. Хәҙер тегегә нитеп уҡытыусыға шулай һуҙҙым инде. Шиғырҙы. Һуҙғайным, теге дәресен дауам итте, өҙмәне инде. Шунан хәҙер Гөлнур апай мына яңы ғына ҡ хәрефенә шиғыр яҙған тип, шулай тип, уҡып ишеттерһен тине лә үҙем миңә. Мен әйтәм, мин һин уҡыһын тип биргәйнем бит. Шунан мин әйтегене үҙем уҡып ишеттерҙем инде. Нимә тип алған инегеҙ? Ҡаяларҙа ҡыйғыр ҡарлуғастар, ҡурай ҡырҡа, ҡырҙа ҡурайсы, ҡыйғас ҡашлы ҡыҙҙар, ҡымыҙ ҡоя, ҡороҡ ҡырҡа, ҡолон ҡараусы. Ҡарттар ҡыл ҡымыҙын ҡыллай, ҡорот ҡоя ҡарсыҡ ҡапсыҡҡа, ҡыһыҙ ҡыйын ҡара башҡортҡа. Заманында Әхмәт Зәки Вәлидиҙең иң яҡын тән һаҡсыларының береһе булған Хәйбулла Аллабирҙе улы Байрамғоловтың юлбашсы тураһында хәтирәләрен ҡыҙы күңел түрендә һаҡлай. Минең атай Зәки Вәлиди отрядында хеҙмәт иткән, шул Зәки Вәлиди отрядында хеҙмәт иткәнен белеп, уны бер аҙ кәмһетеүҙәр, нимәләр булып торған инде. Зәки Вәлиди туған илен ташлап китергә мәжбүр булған саҡта оҙата барған түгелме? Оҙата барған. 17 һыбайсы бардык.
һабай бардык. Кайдан кайда тиклем? Улар Троицкидан иң тәүдә ана шу ул оҙаҡ һөйләне инде уны. Зәки Валиди тураһында бик күп нәмәләр һөйләй торғайны. Тыйылган сакта ук. Тыйылған саҡта уҡ. Зәки Валиди ҡасан баһала ҡалҡып сығар, ерҙә ятып сирей торған ир түгел ул тип һөйләй торғайны. Зәки Валидинең булған сәғәт инде, ҡул сәғәте булмаған, 4 сәғәт инде. Сылбыр ошолай, уның ошайтып әллә нисә урай торғайны ти, атайым әйтә, өй оҙон. Шунан шул без барып хушлаша, Ҡыҙыл мәсетте үткәйнек, хушлашайыҡ тип, нимешләгәйнек ти инде, төшкәйнек. Хәҙерге һымаҡ инде теге банкет фәлән төгән булмағандар инде бахырҙарҙың, әллә шарҙарына бар, әллә юҡ инде. Егеттәр, ҙур рәхмәт. Күпме тырышып, көрәшеп ҡараныҡ, ләкин килеп сыҡманы тип әйтте ти. Һаубыллашты ла, мин һеҙгә бер нәмәм дә юҡ биреп китергә тип, ординарийсы булды ти, исеме белән дә әйтә торғайны, онотҡанмын, шуға сәғәтен бирҙе ти, кәтәһенән алып. Шунан сын ерҙе сылбырын ошо көйө өҙөп ошайтып таратты ти. Һәр береһенә. Шу өҙөп таратҡанда мына ошондай ғына сылбыр эләккән минең атайыма. Кемгә күпме эләгә инде, ҡайһыберәүҙәренә оҙонораҡ эләккән дә, эйе. Булмай инде. Шул өҙөп таратты. Шуныһын ҡат теге хром тип йөрөтәләр инде. Ҡат хромдан эшләнгән үҙенең бумажнигі була торғайны. Шул бумажниктың төбөндә ятты. Иң ҡәҙерле ҡомартҡы булып. Иң ҡәҙерле. Ана шу нейһе аҡылы теүәл ваҡытта миңә ана шуны тапшырҙы. Аның ҡомартҡыларын, Гөлнур апай, ошо сәғәт сылбарын Әхмәт Зәки Вәлидиҙең бүләген һәм шулай уҡ Красноармейский ғәскәренә хеҙмәт иткәндәге танытмаһы, һалдат танытмаһын мин Аскар музейына биргәнмен, шунда ята хәҙерҙә. Мин хәҙер ҡайһы бер ваҡыт шулай нәмәләргә юлығам. Эсем бошоп китә. Мәҫәлән, мына башҡорт халҡы өсөн көрәшеп йөрөгән, ғүмеренең буйына көрәшкән кем бит инде теге ғүмеренең бәләкәй генә ғүмерендә Салауат Юлаев. Мына мин ҡайһы бер ваҡыт төнөн йоҡлай алмай уйлап ятам да, Зәки Валиди тураһында уйлайым. Бөтөнөһө бергә берләшеп, нисек уларға терәк була алманылар? Нисек ул нейҙе Зәки Валидиның ҡәберен һуңынан барып эҙләп йөрөүҙең кәрәге булдымы һуң, тип уйлайым. Салауат Юлаевтың неһенә барып килделәр мына. Эйе, барып килделәр. Үҙ ерендә башҡортом тип йәшәгән Салауат үҙ ерендә ятып ҡала алмаған. Нишләп шундай итеп нигә биргәндәр икән тип эсем боша. Мына беҙгә гәзит килеп тора, яҙылмайбыҙ. Беҙгә бер тинһеҙгә тарата уларҙың аҡсалары бик күптер ахыры. Анау хәтлем бысыраҡ белән. Беҙ үҙебеҙҙең нейебеҙҙе, хужабыҙҙы үҙебеҙ яҡтамаһаҡ, шул һәйбәт буламы һуң? Мына шул Зәки Валидилар беҙҙең яҡламау арҡаһында хәләк булғандар. Ҡаһындай ғалим бит инде, иҫ китәрлек бит. Бөтә донъяға билдәле ғалим. Халҡының, иленең үткәнен яҡшы белгән, бөгөнгө тын-алышын тойоп, киләсәген ҡайғыртып йәшәгән шәхес тарихи һынауҙар алдында битараф ҡала алмай. Гөлнур Хәйбулла ҡыҙы Мамлиева ысын мәғәнәһендә ил инәһе. Ул ил хәстәре менән йәшәй. Беҙҙең 38 әбей ураҙа тота, намаҙ уҡый. Шул кешеләр һөйләшеп ултыралар инде, мына мәҫәлән, мин ҡыҫылмаһам да һөйләп ултыралар. Ҡаһындай рәхмәтле мынау Рахимов. Ҡаһындай рәхмәтле. Элек беҙҙең ауылыбыҙҙа бер кешелә, 2 кешелә машина булды. Хәҙер 2 аша машина. Насар тормошмо һуң? Мал көтәңме? Күпме теләйһең көт. Бесән сабаңмы? Ҡаһирҙы теләйһең сап. Үҙеңә билдәле бер урын биреп ҡуйҙылар. Мәҫәлән, һиңә мына ошо ер, әйҙә сап. Бесә етмәһә тағал. Шунан һуң, нейҙе балаларыбыҙ, мынау яңы үҫеп килгән балаларға күпме пособиялар бирәләр. Улар күберәк булһа, уларға саҡырып медалдар бирәләр. Мына мин дә 5 бала үҫтерҙем, миңә берәү ҙә маҡтап,
медаль да бирмәне, акчасын да бирмәне. Нигә 5 бала минең заманда? Яшьләребез матур йорттар тегә. Карттар уга карап шатлана. Яшьләр киләсәгә ышанысы, карттар таянысы һин бит Мортаза. Илкәемде хаклап, халкым яклап, торһаң ине һәр сак уртала. Беләһегез, көсле давылдар да шул уртага үтеп инә алмай туктала, тарала. Әңгәмәбезнең аҙағында килер буындарға әйтер һүҙегеҙҙе әйтегеҙ. Балалар иң тәүҙә ата-инәһен яратһын, тыуған илен, тыуған ерен яратһын. Әгәр тыуған илен, тыуған ерен яратмаһа, ул кеше булмай бер ваҡытта ла. Изге төйәктең ҡәҙерен белеп, шуны һаҡлап, яҡлап йәшәргә кәрәк. Татыу йәшәргә кәрәк шулай. Уралымның буйы йәмле төрлө ағас сәскәләр, сәскәләре тирә-яҡҡа тәмле еҫтәр сәсәләр. Шунда башҡорт тирмә ҡороп, йырлай алып ҡурайын. Кәрәк икән һаҡлай уны, ҡулына алып ҡоралын. Үҙәнендә йылҡылар утлай эҫләүләнен, бер кем белмәй мындай ерҙе кемдер алып биргәнен. Шунда башҡорт тирмә ҡороп, йырлай алып ҡурайын. Кәрәк икән һаҡлай уны, ҡулына алып ҡоралын.